turamenya ikintu na kimwe kuri Yesu, hari ikintu cyari mu mitima yacu twaramukunda, kumukorera n'umuriro kandi atabintu byinshi cyane uramenya kuri Bibiri ivyo ivyita urukundo Imana, utiyumvira igihembo na kimwe, utiyumvira merci y'umuntu n'umwe. Ikibazo sinabantu, ikibazo ni wewe nyene. Hinduka wewe nyene hejuru ubikemura indani, urabiza tuyu muzi nawe uranduye, igiti ntikizosubira kunaka ugira uza honyene. Wumvise Imana. Now turarangije ukwezi twari tugizemo iminsi, ukwezi kw'iriba ry'agakiza. Turi abantu babonye agakiza k'Imana mu buzima bwabo. Wow. Imana yagahabwa icubahiro. Sinzi rero mu mwanya nkemera ava aduhindurira. Kuno kwezi kuratangaje cyane, kandi duhava tukwinjiramo mu bushobozi. Mbariza mugenzi wawe ati are you ready? Aturiteguye kwinjira mu kwezi kwa gatandatu. Mugabo imbere ko tuja muri ivyo, nagomba tubanze twigiye cigwa nkwemera yashize ku mutima gikomeye cyane, kiri muri vya vyigwa mu myaka iri imbere uzompamagara ukamagafana ati pastor warakoze kunyigisha ibyo bintu. Abantu badasorora ngaha ndabona ni muri vya vyigwa utumva n'abantu bose. Abi Tesalonike ba mbere igice ca 4 umurongo wa 15. 15 aravuga ngo iki nico tubabwira ni jambo ry'umwami twashikirijwe, yuko twebwe abazoba kiriho tusigaye gushitsa kukuza k'umwami wacu tutazokwitangira imbere y'abasinziriye na gatoya. 16 ni naho narondera ngo kuko umwami wacu bwiwe azoza amanutse avuye mu ijuru, aranguruye ijwi rirenga, hamwe n'akamo k'umumarayika mukuru n'inzamba y'Imana, maze abapfiriye muri Kristo nibo bazobanza kuzuka, maze natwe abazoba bakiriho dusigaye tuzoja duteruranwa nabo mu bicu, dusanganirire umwami wacu mu kirere, niho tuzokwama tubana n'umwami. Nuko mwiruranishe ayo majambo. Imana ishimwe. Haleluya. Ndarondera cyane cyane hano ku murongo wa 16 akantu kamwe aba ngo kuko umwami wacu bwiwe azoza amanutse avuye mu ijuru, aranguruye n'ijwi rirenga, hamwe n'akamo k'umumarayika mukuru n'inzamba y'Imana, maze abapfiriye muri Kristo nibo bazobanza kuzuka. Imana ishimwe. Twese tuvuga ati inzamba y'iherezo. Twese tuvuga ati inzamba y'iherezo. Tuvuga ati inzamba y'akabanga. Tuvuga tuti inzamba y'Imana. Amen. Tugomba tuganire icyo nise inzamba y'iherezo. Inzamba y'iherezo. Imana ishimwe cyane. Usomye ivyanditswe vyera, urabona ingene isi yatanguye, ukabona ivyagiye biripasa gushika no munsi, hanyuma ukabona n'ingene isi izorangiza, hamukabona n'ingene Imana izokwetablisha iyindi ngoma atari turimwe no munsi, ico bere yita ingoma ya Mesiya, ingoma y'imyaka 1000. Ukabona n'indi dispensation izoza, ico bira yita eternité canke ibihe bidashira. Ayose n'amafaze akomeye cyane aturindiriye imbere yacu, imbere yuko twinjira mu ngoma y'imyaka 1000, n'imbere yuko tuja mu cyo bira yita eternité canke ibihe bidashira. Hariho hagati yaho hari ikintu kizoba. Ico kintu kizoba nico ngomba ko tuvuga nako muri iyi minsi, mwemera kinjize ku mutima kugira ndakiganirize ishengero. Haleluya.
icyo kintu kizoba, hazoba kunyakugwa kw'ishengero, hazoba kuduzwa kw'ishengero. Ishengero rizoduga. Bano Imana nagomba ndababwire yuko ibi twizeye Yesu Kristo ntibizohera ku kwizera Yesu Kristo. Ukugukorera Imana ntibizohera gukorera Imana. Ikugusenga tuguma tuza mu ngoro y'Imana, ukukwitoza kugororoka no kugendana n'Imana ntibizoherera kuri ivyo. Agakiza si ikintu kizoherera mu maemosio gusa. Agakiza karafise finalite, kandi finalite y'agakiza nuko tuzoduga tukabana n'umwami ibihe bitazoshira. Imana ishimwe. Rero hagati yo kuduzwa kw'ishengero hamwe n'iki gihe turimo hari ikintu kizoba, hariho sinyari izoba. Ishengero izoduga gute? Kugira ishengero riduge nikiye kintu kizoba. Hariho sinyari, kandi yite sinyari, hariho inzamba izovuga. Bibiliya ivuga ngo iyo nzamba izovuga, rimwe iyita ngo inzamba y'Imana, irindi kayita inzamba y'akabanga, andi bakavyita inzamba y'iherezo. Iyo nzamba y'iherezo Bibiliya tubwiye ngaha ingene izovuga. Tuzoba twicaye nk'uko nyene turi mu rushengero, canke turi mu bikorwa vya misi yose, canke turyamye mu ijoro, kuko biritubwira ngo nituze umunsi n'isaha iyo nzamba izovugiramwo. Mugabo ico tuzi ico kizovuga, nituzi iryari, nituzi umwaka, nituzi ukwezi, muga ico tuzi iyo nzamba izovuga. Hari umunsi umwe kumbure buzoca nibwire iyo nzamba ikavuga, hama ishengero rikaduga. Kumbure hari umunsi buzokwira ntibuce, iyo nzamba ikavuga mu ijoro, hama ishengero rikaduga. Kumbure hari umunsi tuzozinduka tugiye mu bikorwa, hama ntidutahe tukadugira iyo. Imana ishimwe cyane. Rero bantu Imana, murumva ko ni evenement ikomeye cyane turindiriye imbere yacu, ishoye kuba uno munsi tukiri muri rikoraniro, cyangwa ikaba twamaze kuva muri rikoraniro, ikabejo mu ndwi zibiri, cyangwa mu myaka 5 imbere, cyangwa mu myaka 100 iri imbere. Mbwa ico biri tubwira coco nuko uwo twizeye ari karaza gutora ishengero. Imana ihabwe icubahiro. Alors singomba rero kumuyoberwa ibijanye n'uwo munsi udasanzwe w'ishengero. Turi ishengero ntashimye kubahisha ukuri, sinifuza yuko muyoberwa ivy'uwo munsi, kuko ifo kuwitegurira. Hazoba ari umunsi udasanzwe bantu Imana. Hazoba ari umunsi abanyavyaha cyangwa abatizera bazomenya itandukano riri hagati y'uwizera n'utizera. Azoba ari umunsi ibi bintu bita vy'ubusazi bazomenya ko utari ubusazi. Azoba ari umunsi abantu banegirije agakiza dufise bazokwifuza gusura ku karonka batakaronka. Ariko rero kuri wewe uri kuranyumviriza uno munsi, nagomba nagufashe kwitegurira iyo evenement ikomeye. Hari iminsi ikomeye mu buzima bwacu twama dufata tukitegurira, iminsi mikuru y'amadiplome, iminsi mikuru y'amamariage, iminsi mikuru yo kwibaruka. Namambona ari gihe abantu baba bafise imyitwarariko minini ya cyane, bitwararitse gushika kuri uwo munsi. Hari n'iminsi kanaka bishika uryamye n'itiruka ribura. Kubera iki? Uriteze evenement idasanzwe cyane. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Ndibuka igihe najya gusaba gutora madamu muri mariage, yarambwiye ati naraye ntaryamye neza. Naje sinaryamye sheri. Naje sinaryamye neza. Hari iminsi ikomeye, hari ibihe bikomeye mu kuvyitegurira. Imitima yacu biri kiragurugumbwa, tuba twumva tuti mbe ashaho nta kintu kiyava kibicamwo, uguma wikanga umenga hari ikintu kiyava gicamwo kiyava kibuza uwo mwanya. Mugabo ukacibona par grâce de Dieu urinjiye muri uwo mwanya kumva umunezero mwinshi. Ikibabaje rero ivyo bihe byo ngaha mwisi turavyinjiramo, inyuma y'amasaha makenyi bikaba biraheze, inyuma y'iminota mikenyi uburyohe bwavyo bukaba buraheze. Mugabo iyo evenement turindiriye, ivyo bihe turindiriye, biritwa ngo tuzoba twinjiye mu munezero w'ibihe bitazoshira, tuzoba twinjiye mu gucungurwa kuzuye kw'ibihe byose. Alors nimba twitegura ivyo bihe bishira, nimba twitegura uwo mwanya umara akanya gato, mbega ico gihe naco ukwiye kumenya neza ivy'ico gihe ukacitegurira neza. Alors neko navuga rero hagati yi dispensation turimo cyangwa y'iki gihe turimo ni gihe ishengero rizonya kugwa, hari akantu gato kazocamwo. Ako kantu birivuga ngo kazoba ari nk'akanya ko gukubita urugohe,
kandi gukubita urugohe n'akanya gato kazocamwo abiri tugiye ngo umumarayika mukuru azomanuka ahagarara aho mu bicu hama avuza inzamba y'Imana. Iyo inzamba izovuga n'ijwi rinini cyane, muga izoba ari ijwi ririkode rizokumva abana b'Imana bapagani batazoyumva. Kritere yo kuduzwa kw'ishengero, kritere yo kudugana n'umwami, kritere yo kuza gusanganira umwami mu bicu nuko uzokumva inzamba. Unaniwe no kumva inzamba ntuzogishoye gusanganira umwami wacu mu bicu. Nico gituma ngomba kugufasha mu bintu bikomeye cyane byo gufasha kugira ugume witeguye amatwi yawe aguma ari prêt kumva inzamba y'umwami. Abantu bumva banezerewe ivyo bihe mumbwire amen. Sinzi kurarota ishengero ryaduze, sinzi kurarota umunsi mu ishengero ryaduze ukacubona muraduganye. My Jesus Christ, sindibaza ko ari indoto ziryoshe nk'izo ukacubona umwami wacu arakwakiriye ati kaze mukozi w'umwizigirwa. Hallelujah. Okay, 16 kuko umwami wacu bwiwe azoza amanutse avuye mu ijuru arangura ijwi rirenga hamwe n'akamo k'umumarayika mukuru n'inzamba y'Imana, maze abapfiriye muri Kristo. Hallelujah. Maze abapfiriye muri Kristo iki nzokigaruka ko nibo bazobanza kuzuka, maze natwe bazoba kiriho. Vuga ati Yesu ashoboye kuza nkiriho, Yesu ashoboye kuza nkiri muzima. Dusigaye tuzoca duteruranwa nabo mu bicu dusanganira umwami mu kirere. Niho tuzokwama tubana n'umwami. Nuko mwiruranisha ayo majambo. Kwirura bisigura kwirura bisigura gukomezanya. Birivuga ngo nuko mukomezanya ayo majambo, nuko mwibutsanya ayo majambo, nuko ayo majambo muyabwirane hama abakomeze. Boni Imana muca mumva ko ishengero rya mbere gukomezanya kwabo ni kwari kubwirana ama prophecy. Gukomezanya kw'ishengero rya mbere ni kwari kubwirana ngo bimeze neza. Gukomezanya kw'ishengero rya mbere kwari kubwirana ngo ihangane inzamba y'umwami wacu igiye kuvuga. Mw'ishengero rya mbere umuntu ariko aramererwa nabi, umuntu ariko arakubitwa, umuntu ariko aca mu bibazo, bamubwira ati ihangane ivyo bizohera, umwami wacu niyaza azobangurukanya izo ntambara. Bagakomezanya, bakirurana. Hallelujah. Boni Imana naco reka ibinda bireke kugira ngo umwanya wanje sindawumare. Nuko biruranisha ayo majambo. Alors Yesu igihe azogaruka tuvyita ukuza kwiwe kwa kabiri, kuko Yesu yaraje ubwa mbere, mugabo ukuza kwiwe kwa mbere nukugaruka kwiwe kwa nukuza kwiwe kwa kabiri bizoba bitandukanye. Ubwa mbere Yesu yaje nk'umwagazi w'intama w'Imana, aje gukura icyaha bari mu isi, aje gucungura abantu. Nicyo gituma Yesaya muravye amubona nk'intama, nk'umwagazi w'intama, amubona birivuga ngo yararendeka, birivuga ngo yaratega umutwe nk'intama abandi bagiye gukemura canke gucizosi, ntiyigwanira, ntiyagira ikintu na kimwe. Kubera iki? Yaje mu ishusho y'umwagazi w'intama. Igihe azaje gucungura isi, igihe azoza aje gutora ishengero, ntazoza mu ishusho y'umwagazi w'intama, azoza nk'umukwe aje gutora umugeni wiwe. Hallelujah. Rero niyaza nk'umukwe aje gutora umugeni wiwe, azoza kuraba umugeni asharije, umugeni ameze neza, umugeni yihanganye, hama amutore, amudugane, amujaniwe, babane nawe igihe cyose. Hallelujah. Ariko rero ikintu nyamukuru nagombye gukomunika ishengero no munsi nibisabwa canke nibikenewe canke nuburyo wobaho kugira ngo uzokumve inzamba.
kuko inzamba ntizokumva na bose, inzamba ntizokumva n'abakizwa bose, inzamba ntizokumva abapagani bobo twabakuyemo. Alors ngomba kugupozisiona neza kugira ngo ntuzurate uwo munsi. Imana ishimwe cyane. Icyambere uri kwandika ati hasabwe iki kugira ngo uzoduge cyangwa uzokumva inzamba? Usabwe iki uzokumva inzamba? Icyambere bigusaba kwizera Yesu Kristo, bigusaba kwakira Yesu Kristo. Iyi niyo fondasiyo y'agakiza. Sicho cyonyene mbwa niyo base, siyo kritere yonyene yo kunyakugwa, mugabo niyo base. Anagomba musore gato nyarabona avuga ati wakiriye Yesu Kristo niyo kritere imwe gusa isabwa kugira uzokumva inzamba. No, siyo kritere yonyene isabwa. Turaza kubona n'ibindi, mugabo natari yo yonyene niyo base. Ntushoboye kujya kuya kabiri iyi ya mbere itahari, ntushoboye gukizwa n'iya gatatu etape ya mbere utayiciyeko. Iyi ni etape incontournable, ntushobora kuyicara ruhande hama ngo uzokumva inzamba. Impossible. Haleluya. Dusome umurongo umwe duhereze mu cyete cya mbere Petero yanditse igice cya mbere umurongo 8. Hava ngo uwo muramukunda naho mutigeze kumubona. Vuga ati ndakunda Yesu naho ntigeze kumubona, kandi n'ubu naho mutaramubona muramwizera, bibatera kunezerwa akanyamuneza k'ubwiza katovugwa. Haleluya. Bona Imana ngira ibanga ry'ubukisa ahantu riri, ngira ibanga ryo kwizera Kristo Yesu ahantu riri, ni capacité duhabwa na Mpwemu Yera yo gushobora kwizera uwo tutarabona, yo gushobora gukunda uwo tutarabona, yo gushobora kwizera ko ni jewe yapfiriye, ni jewe yamanikiwe ku musaraba, siyo narindi, ni yabambwe mbona, mbwa ndabizi nkwahabaye, ndavyizera nk'umuntu yabibonye. Kubera iki? Twawe capacité na Mpwemu Yera yo gushobora kwizera igikorwa cy'umusaraba ko Yesu yapfuye kandi akazuka. Ukwizera kwacu nk'abakristo ni kuri mu kirere, kuramya indani mu mitima yacu, kuko Mpwemu Yera aduhaye kuvyizera. Bivuga ngo uwo muramukunda nta mutigeze kumubona. Abantu bakunda Yesu mubwire amen. Buri mana biroroshe gukunda Dafroze, biroroshe gukunda Beatrice, biroroshe gukunda Claude, ndababona. Mugabo ikigoye no kumukunda utigeze umubona, mutigeze mubana, atakiza yigeza kugirira. None ivyo bishoboka gute? Nigiye Mpwemu Yera adukwizera kuva ku Mana, aho dushobora kwizera ubutumwa bwiza, hamaga dukominika kwizera uwo tutigeze tubona. Haleluya. Vuga ati Yesu yarabambwe kubwanje. Abakizwa bari hano muvuga ati Yesu yarabambwe kubwanje. Abakizwa muri hano musemera cyane ati Yesu yarapfuye kubwanje. Mbwa uwo kubaza ngo niwo wari uri, nta nyinshi woronka. Mbwa ubizi neza nk'umuntu yabibonye. None ivyo uko kwizera kungana gutyo waguhawe nande? Mpwemu Yera biciye mu butumwa bwiza yaremeje imitima yacu ko Yesu yapfiriye twebwe kuvyukuri, kandi twaravyize Yesu yarapfuye. Umuntu atarakirwa kwizera yumva ari ubusazi. Umubwiye ngo ni vya vyanje yahariye, umubwiye atajya amaraso yasesese nugira ivya vyanje bikugweho, avuga ati sha wewe uri umudemire. Yesu yapfuye aci imyaka irenga 2000. Wovuga gute ko yapfiriye ivyaha vyawe? Igituma bigoye kumva nuko bisaba revelation kugira uvyumve. Igituma bigoye kumva nuko bisaba ko Mpwemu yaguhamura amaso kugira uvyumve. Aro nushoye gukizwa, nushoye kuzokumva inzamba y'Imana utarumva, utaratahura, utarawuhishurirwa ko Yesu yapfiriye wewe. Ndagomba mbwira umuntu wese muri kino kibanza, woba warize Yesu cyangwa utamwizeye, ndagomba ndakubwire ko ari wewe yapfiriye.
ushobora kuba uri muri kino kibanza mbere ibyo wabipinze igihe kinini cyane, mbere utigeze unabyizera, utigeze ubishyira ko n'umutima. Mugana agomba ndakubwire ngo kubishyira ku mutima ntibihindura icyo yakoze, cyangwa kutabishyira ku mutima nta na kimwe bihindura ku cyo yakoze. Yesu yapfiriye wewe, Yesu yakugiriye neza wewe. Ku musaraba ni ibyaha byawe yabambiwe. Ku musaraba zijya nkoni yazikubise mu gishingo cyawe. Ku musaraba rujya rugori rw'amahwa yagwambitswe mu gishingo cyawe. Ku musaraba ijya misumari yo mu biganza yayicumitswe ku bwawe. Ku musaraba ijya cumu ryo mu rubavu yaricumitswe ku bwawe. Yatubwiye ngo turamwizera, turamukunda, nawe tutigeze tumubona. Ikindi cyo yita ubupfu bw'ibyigishwa, ubusazi bw'ibyigishwa. Nigiye twizera ibintu tutoshobora kudemontra, nigiye twizera ibintu tutoshobora gusigura mu buryo bw'inyama n'amaraso, muga par l'esprit biciye mu buryo bw'imwemo turavyumva, turabisanta, turavyizera, kandi nivyo biri réel. Mugo tubya tubidemontre nabyo twodemontra. Haleluya. Mga nawe tutobidemontra nibishobora ko atari ukuri. Yesu ni muzima kandi Yesu yapfiriye twebwe. Vuga ati ko by'ivyaha byanje Yesu yapfuye. Bibiri ivuga ngo ngurya ni Yohana ariko arabatiza amabuno Yesu araje aba ngo nguri umwagazi w'intama w'Imana akuri icyaha cy'abari mwisi. Oh, praise the Lord. Ati ngurya umwagazi w'intama w'Imana akuri icyaha cy'abari mwisi. Igihe yavuga iyo jambo avuze ngo abari mwisi nanjye ndi mwisi. Hari abari mwisi mu gihe ciwe, mbwariyo n'abari mwisi muri kino gihe canje. Mugabo iyo jambo rya cyari valable. Ngurya umwagazi w'intama w'Imana akuri icyaha cy'abari mwisi. Alors ivyo rero ivyo kugira iryo yishurirwa bidushikana ahantu tumwakira mu mitima yacu. Ubukristo si dini, ubukristo si ngeso, ubukristo skeve libra hadizo vediga mandala braye. Yamvuga ibintu. Haleluya. Haleluya. Bonu Imana na titre nimwe izotwara umuntu mu ijuru. Ndi pastori mugabo ivyo kujya mu ijuru ndabikorera ko apana nk'umupastori. Ivyo kujya mu ijuru inzamba rizokumva amatitre, inzamba izokumva n'umuntu afise imwemu yiteguye ibikorwa vy'Imana. Haleluya. Bonu Imana ibikorwa nakoreye umwami ni biri facteur, si facteur yo kuzokumva inzamba. Ndamaze gukora ibikorwa byinshi mugabo si facteur yo kuzokumva inzamba. Baririmvyi nimujyame kukurimba gusa, ivyo kujya mu ijuru nibindi. Bana mutanga amafaranga mu ishengero, nimujyame ku mafaranga mutanga mu ishengero, amafaranga nashoye kugura gakiza. Haleluya. Ivyo kumva inzamba nibindi, nibifatanye n'ibigira 10 watanze, nibifatanye n'amashimwe watanze, nibifatanye n'intebe waguze mu rushengero. Ivyo kumva inzamba nibindi tubikorera ku kundi. Urazi ko ari umuntu azimira akagenda kiba amafaranga hama kayatanga mu igira 10 akizera ko icyo gigira 10 kiza gufuta icyo cico cyaco kwiba. Hari umuntu yiba ivyo yivye akabizana mu nzu y'Imana. Ndagusabye ko imbabazi y'Imana pfu mubireka ugende ubige wenyene ureka kubizana mu nzu y'Imana. Mu nzu y'Imana sawa bazani yararaga ibintu vyibwe. Mu nzu y'Imana sawa bazani ibintu herega n'abantu bagomba kugura Imana bibaza ko Imana boyiga iturire umunsi mikazobiraba. Eka facteur kumva inzamba nikindi icambe ndikunda kikubwira izere Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, mwakire mu mutima wawe, ihana ivyaha vyawe. Iyi niyo facteur. Ibikorwa vy'Imana ntacyo bizodufasha, ivyo dutangira Imana ntacyo bizodufasha, inyifato y'amadini ntacyo bizodufasha. Umuntu kubwira ngo idini ryanje ryanyigishije ibi kandi ndavyubahiriza, idini ryanje ryambwiye imigenzi kandi ndayubahiriza. Nyumviriza, ivy'agakiza si vy'amadini, ivyo kuzobona umwami nibifatanye nuko ubahirije ivyo wabwiwe n'amadini. Inzira iri clair. Icambere uyu munsi nyene akire Yesu Kristo umwami n'umukiza. Uruni ini base n'urufunguruzo uru. Haleluya. Mumbwire amen. Abantu mwaki Yesu mumbwire amen. Abantu mwaki Yesu Kristo mumbwire amen. Nini?
icambere. Icya kabiri, ari mana reka mbanze mfute n'ibindi bintu. Hamwe navuga ati jewe barambwiye yuko ninapfa hamwe ngatanga amafaranga hama bakansengera bakansabira ijuru, Imana izokingirira ubuntu imbabarire hama intware mu ijuru nje mu purgatori. Ndababwije ukuri ni kinyoma cyambaye ubusa, sivyo nibizopfa bibaye byo, bigombe byizegwa n'abantu benshi, bigombe byemegwa n'abantu bize cyangwa batize. Ni kinyoma cyambaye ubusa, ni ibintu byo kwesoka abantu. Imana yo birenganya gute aho abantu bamwe twokwizera tugakorera umwami undi akaguma mu vyaha akabipfiramwo, hama abandi bantu bagaca bamusengera bagatanga amashikanwa abatayafise nabo. Utashoboye gushikira uwo muntu ngamusengera nawe, udafise uwo musengera nawe, udafise uwo muvugira kwa patiri cyangwa kwa pastori, nawe yo cyasengerwa n'abantu. Agakiza n'akabantu bari vivant, n'akabantu bakomeye, n'akabantu bariho. Amen. Hallelujah. Now icya kabiri, icambere kugira uzokumva inzamba nuko Yesu Kristo umwana mukiza ni base. Icya kabiri, kwa muri maso, kwa muri maso, kwa mugavye. Tujana hariya muri Matthieu 25 verset 13. Tujeyo Rabingine havuga ngo nuko mwame mugavye kuko mutazi umunsi cyangwa isaha. Hey, niganza mugenza ati wa mugavye. Shengero ry'Imana ndagomba mubivuge nk'abantu bizera ko bakijijwe kandi bazobona umwami. Vuga ati wa mugavye. Bivuga ngo nuko mwame mugavye kuko mutazi umunsi cyangwa isaha. Birikitubwira ngo igihe inzambi izovugirana nituzi umunsi cyangwa isaha. Ari iki kintu kimwe, mwame mugavye. Mwame mugavye, kwa mugavye bisigura iki? Kwa amaso bisigura iki? Bari maraso gukanura gutya. Nukubera amaso intahe yawe. Twese tuvuga ati kubera amaso intahe yawe. Bavuze ngo wa mugavye, bagomba ati bera amaso intahe yawe. Bera amaso ubuzima bwawe bwo gusenga. Bera amaso agakiza. Bera amaso igitinyiro cy'Imana ufite mu mutima wawe. Bera amaso nk'emu yera ari muri wewe. Aya majambo n'amajambo bahereje ko mugabo ari kwavuga passage ndende. Shirira ku ntango gatonya. N'amajambo akuwe muri passage ndende. Reka ndayivuge. Bitubwira inkumi 10 ngo batanu bari abanyabwenge, abandi batanu bari bijuju. Hama ngo baragenda baja mu nzu barindiye ko umukwe aza. Cyari kibazo cy'umugeni n'umukwe, bari barindiye ko umukwe aza muga condition kwa ruko umukwe asanga amatara yabo akiri karaka. Hanyuma batanu b'ibijuju batora amatara mugabo ntibagacira amavuta. Abandi batanu banyabwenge batora amatara barashiramo amavuta batwara na reserve. Hama birivuga ngo umukwe atebaganye gushika, kanaza kugaruka ko atevye kuza ngo barasinzira. Umukwe bakimurindiriye atevye baca barasinzira. Hama ngo basinziriye muri iryo tiro bumva ugwamo, bumva bariko bararirimba, bumva abantu basemerera ati umukwaraje. Mugabo bamwe batanu b'abanyabwenge baravyuka batora amatara yabo hama baje gusanganira umukwe. Mugabo batanu b'ibijuju bagiye gutora amatara yabo basanga amatara yabo yarazimye. Basanga yarazimye. Baca bavuga ati dufashe duhe amavuta natwe amatara yacu yake. Bateka mwari kuba mwarayimviriye kare ati genda murondera abaguzi kumbure. Haleluya. Mugabo rero iyo histoire irangira
batanu bibijuju badasanganiye umwami, mbwa batanu b'abanyabwenge basanganiye umukwe. Haleluya, haleluya. Okay, mugabo bacaduha agakonseye akanyene duhejire gusoma. Bagira tubwira ngo mwame mugavye. Mvize inyigisho irimwo muri umurongo wose. Akubwira ati utagomba gushikirwa n'ivyashikiwe n'izi nkumi zitanu z'ibijuju wamugavye. Muyani majambo akubwira ati nawe ashoboye kuza kugutora agasanga amatara yawe nayo kwaraka, agasanga amavuta yaraheze. Ati rero hamwe no kwa Yesu Kristo ni kimwe, mbwa ikindi wamugavye ku munsi ku munsi. Wame ugavye. Ijoro rigeze ntavyuzi yoza saa 8, ntavyuzi yoza saa 9, ntavyuzi yoza mu nkoko mu gatondo. Mugabo irasiye kuryamye witunganije. Umunsi uratanguye nupfe kwa fronta akazi kujyo nyene, nupfe kwinjira mu buzima gutyo nyene, irasire ko horasho yawe n'Imana wayitunganije neza. Kuko ntavyuzi wogenda ntugaruke. Bishitse akaba ari ibintu kanaka mutahuje n'umuntu kanaka bitunganya kirikare kubera iki nuzi ryaryoza. Biva nuko mwame mugavye kuko mutazi umunsi n'isaha. Aha, agakiza kwizera Yesu Kristo muvyongereko kwama mugavye. Muvyongereko kubera maso ingeso zanyu. Muvyongereko kubera maso intaye yanyu. Muvyongereko kubera maso inyifato yanyu. Muvyongereko kwezwa no gutunganya ibihe byose. Muvyongereko. Haleluya. Icyo ngomba gushimikira ko ngaha naka kajambo yavuze ngo umukwe atebaganye, atevye barasinzira. Atevye barasinzira. Bona Imana ibinye nagomba tuyifatanye gatonyi na verse iri muri Exode kuvayo igihe cya 32 umurongo wa mbere. Exode 32. Abantu babonye Mose atevye kuri uwo musozi atamanutse, bakuranira kuri Aroni baramubarira batenda nuturonkera Imana zo kutuja imbere. Kuko umwe Mose yadukuye mu gihugu cya Egiputa tutazi icyo yabaye. What a shame. Mugabo umviriza ngo Mose atevye, umucunguzi atevye. Mose atevye, Mose agiranywa n'umucunguzi w'Abisirayeli. Ngo atevye, murazi iswangene yagenze, yagiye ku musozi aratebayo. Hama ngo atevye Abisirayeli. Hashavuga ati no, Mose ko atevye. Tumva ducise intege, turamurindiye umunsi umwe, ibiri, indwi zibiri, imisi 30. Twumva twarushe. Aroni, turondera izindi mana. Cette fois ntidukeneye imana imwe. Turondera izindi mana. Turabira izindi mana twokwizera. Tubona ziturongore. Kubera iki ivyimviro vy'izindi mana? Kubera iki ivyimviro vyo kurambirwa? Ni kubera ngo Mose yari yatevye ku musozi. Alors c'est très dangereux. Igihe umwami wacu wo kumva umenga aratevye. C'est très dangereux. Kuko bizana muri wewe gucika intege bizana muri wewe kurondera izindi nzira kanaka. Biva ngo mwijoro umukwe atevye bose barasinzira, izi nkumi zirasinzira. Mbwa muri uko gusinzira nyene acaraza. Anabavuze ngo Mose atevye ku musozi. Abisirayeli bararambirwa. Babwira Aroni ati turondera izindi mana twisengere. Buri mana guteba kwa Yesu kuratumye abakizwa benshi batakaza amavalero yabo. Guteba kwa Yesu biratumye abakizwa benshi birundaniriza bigisha bababwira ibinezereza imibiri yabo, bubatsimbataza kuri inosi kubera bari bagiye ko Yesu azoza. Kubatevye si kibazo cyawe, wowe ikibazo cyawe nukumwitegurira gusa. Icyo usabwa si kumenya igihe n'umunsi azozirako. Icyo usabwa nukuzinduka umunsi umwe witeguye, ukarara witeguye, undi ugatangura witeguye. Amen.
guteba kwa Yesu kwatumye abakristo bakura ivyiyumviro kwijuru babishira ngaha muri nosi. Hari nabibagiye yuko umunsi we tuzotaha. Umuravye ingene abaye, ingene avuga, ingene akora, ingene agenda, yaribagiye ku munsi umwe tuzotaha. Kandi hamwisi atari wacu, turi ingenzi n'akavantara. Ngo agitebaganye imitima yabo yumvira ikibasunikira ku zindi mana. Turondera akagirwa mana twogendana. Turondera ikindi kintu cyo ducira inzira. Turondera ikintu tubona nandi mahanga arafise izindi mana yizera. Mitima yabo barayikura ku mana. Kubera iki? Aratevye. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Muga ndakunda Paulo yavuga ati umwami wacu niyaza twebwe bazobakiriho tuzomusanganira mu bicu. Yarizera ngo ashoboye kuza tukiriho. Muga Paulo arapfa kandi umwami ataraza. Muga apfana ivyo vyizigiro. Haleluya. Imana ishimwe. Vuga ati Yesu araje. Ibintu byo vyizigiro vyabizera. Tuvyuka mu gatondo tuzi ko azoza kudutora uwo munsi nyene. Tukavyuka tugatangura indwi tuzi ko iyo ndwa ashaka kudutora. Tugumana ivyimviro vyacu. Hari akagani baca mu Kirundi ngo inkware igiriye isesa he. Agatima kari he. Isesa he. Ku musozi agatima kari he. Inkware isesa he. Ku musozi umutima uri he. Munumva ivyari ivyo kandi abasigura ivyari ivyo. Bishigura ngo utonde ku kazi umutima uri mwijuru. Urera abana umutima uri mwijuru. Wigisha abantu umutima uri mwijuru. Ivyo ukora byose kumana ivyimviro vya mwijuru. Bari mana ndafise ubwoba ko umuntu atiteze ijuru atazoribona. None Imana yo gutwara ahantu udashaka, yo gutwara ahantu udakunda, yo gutwara ahantu utifuza. Ugavuze icyimviro cyo kujya muri Amerika gusa, ijuru uzorangiza muri Amerika nta juru uzobona. Je muri Amerika mugabo no witeza ati Mana yanje none ndi muri Amerika nditeguye kuduga. Abantu batsimbataranye muri inosi. Ivyo bwo buzima buzoza baravyibagiye, barataye. Ivyo bwo buzima buzoza. Petero nawaje bango vyo mariki kunguka ivyo mwisi yose ugahomba ubugingo budashira. Kumuri maso. Kumuri maso. Kumukangutse. Teramira ugusenga kwawe. Teramira intaye yawe. Teramira igikorwa cyawe cy'Imana ukora. Teramira agakiza kawe. Niwemere ko umuriro wawe uzima. Ningingo ufata. Ningingo ufata. Kubera iki? Nitwifata nk'abashitse. Nitwifata nk'abashitse. Nitwifata nk'abashitse. Amen. Icambere kiza no kurambirwa igihe umwami umenga aratevye. Ikintu kizana gusinzira igihe umenga amasezerano y'Imana aratevye. Ikintu kizana gusinzira igihe umenga warindiriye cyane. Icakabiri kizana kurambirwa igihe ibibazo vyawe bitararonkegwa inyishu. Hari umuntu muna nakira akambwira ati pasa ndarushe. Numva umenga no bivamo. Kuva aho nasengeye. Hey. Agakiza ugomba gafatanye n'icyo kintu kurasengera. Agakiza. Buri Imana arige niyumvira yuko tumeze nk'abantu bakwirikira Yesu bamushaka kumukate. Nibo bawubuze hamacha mubya ati bayi turagiye. Ego vuga ngo igihe geze sengera umugabo ndabihevye. We waje kurondera umugabo mu ma. Warose revelation y'umugabo cye warose revelation agakiza. Hamwe kubwira ngo igihe geze sengera kazi pasa ndarambiwe numva no kwigira ngasubira mu isi. Subira isi zo kwigisha. Bonu Imana iyi afere gakiza turimo si afere y'ibintu. Ni afere y'ikintu. Ni afere y'ubuzigingo budashira. Ni afere ya eternite. Hari ikintu turindiriye icyo rero ntiyagira uhagarika atagishikira. Okurdisheme ushobora kubura umwana gumana ivyizigiro. Okurdisha mushoye gutakaza akazi gumana ivyizigiro. Okurdisha mushoye kugwara gumana ivyizigiro. Kibazo wokwibaza n'ikihe kintu numva nobura kikankura ku mwami wanje.
n'ikihe kintu wobura ukumva cyo gukura ku mwami wawe? Umuhungu agukanze ngo ko wase ko turyamana ngo sinzokurongora, nagende. Nagende nta kibazo. Niwiyanduze ngo ushaka umugabo yo kwanduza naga cyafata kurongoye. Wo kwiyanduza naho umwami akagusanga ngaho uri kuriyanduza. Mbega umutima uhagarara naho uri kuriyanduza. Ariko bayino ushobora kuba warakinyigishira numvise ngo naho ngo inzamba yuvugwe kurasambana ngo uzowugiye mu ijuru. Naho umenga itike ryo kujya mu ijuru gusambana. Hey, uwo bugiye inzira ni zibiri. Ivana naho ugiye. Imana irera mu ijuru harera ntabanyavyaha azojayo. Ushaka wihano no munsi cyangwa ubibandanye nga umenye ko inzira ijya mu ijuru ni imwe, inzira ifunganye. Kubera ikifunganye ni icamwe abantu bari determine, icamwe abantu bari prêt kuri mizigo yose baremereye, icamwe abantu nari umuntu akubwira ngo jingo impamvu naguye ngo pastor yanyishuye nabi. None pastor niwe revelation gakiza warose. Ngurumva ngo umurongozi wanje yitwaye nabi. Ngo hama nanje ngo canumva ngo kameme ngo uyu muntu ari inzagwa. Ari inzagwa uraza abantu bamaze kutugwira mu maso ingere bangana. Nubu turacyabandanya. Kandi tuzohagarika umwami wacu inzamba ivuze tuyumvise. Oh hallelujah. Hama tumusanganire mu bicuma Jesus. Oh hallelujah. Kura umutima ku tuntu dutonye ingango bamvuze urusaku ngo banyiyumviriye ngo bankiritise none bagukiritise bakuriye bo kujyaho ni woja kubana n'umwami nibo bari umubiri. Si ibintu bisanzwe ivyo ufata gakiza ukavunja ibintu bisanzwe nk'ivyo. Irigagagize twakiriye karakomeye. Urazi yo kavuye mu bise bikomeye cyane by'amaraso. Oya mumbabarira igihe mbona ko turi mu bintu by'ubwana bwinshi gusokura n'utuzara ibintu bitabaho. Tukibagera essentiel icyatumye dufata. Igihe ntiyagufashe gukorera Imana. Yagufashe ngo akurokore uzoronka ubugingo budashira. Amen. Kumva ngo baransitaje pastor nk'umutima wanje warawutabaguye uwa uroroshe twuraze kuva wayitabaguriye. Oya urazi imyaka maze nkorera Imana batabagura umutima wanje ngene ungana. Aya mugabo nkwenge gatonyi basi muruge. Hamunaze kamwe ngurumva ngo nararabye ngo kumuhusha ngo pastor ngo candemeye vye karam propose kumuhusha. Tamuhusha siko. Arabaza ngo aramugemi. Bya mugenzi ati bamaso. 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 Icyanyuma ngira ndangirizeko. Komeza inzira yo kwizera. Icyambere kugira wumve inzamba nuko wakira Yesu Kristo. Icya kabiri nuko udasinzira mu mpemu yawe kumuri maso. Kuma uri maso. Niwemere imbeho yinjira mu mutima wawe kumuri maso. Kuko umukristo ari charnel ntazokumva inzamba. Icya gatatu bandanye inzira yo kwizera. Bandanye inzira yo kwizera. Persévérer dans la foi. Vuga ati kuramiriza. Vuga ati kuramiriza mu kwizera. Vuga cyane ati kuramiriza mu kwizera. Vuga cyane ati kuramirizwa. Kuramiriza mu kwizera.
cyane uti kuramiriza mu kwizera. Amen. Bano Imana agomba ababwire ko kwa Yesu Kristo ni ikintu cyiza, mugabo kuguma muri we imyaka 10, imyaka 20, imyaka 30 nacyo ni cyiza gusumba kuramiriza mu kwizera. Kwezwa ni ikintu cyiza, mga kubandanya ubuzima bwejejwe nicyo gikomeye. Kwezwa ku munsi nicyo gikomeye. Gukorera Imana n'umunsi ni vyiza, mga kubandanya gukorera Imana n'ama challenge ukabandanya gukorera Imana nacyo kirakomeye cyane. Kubera ikibiva ngo kubandanya kwizera cyo kuramiriza mu kwizera, ni kubera hariho possibility yo gutukwizera. Biyavuga abantu bataye ukwizera, biyavuga abantu bataye ivyizigiro batanguranye, biyavuga abantu bavuye mu nzira bari bajemo ubwa mbere. Kubera iki bataprizigiro? Niyo ndakubwira cyo kuramiriza inzira yo kwizera. Narumvise abantu bavuga ngo usenge iherezo, ati iherezo urarifise utarasenga. Iherezo ryiza ngo ibyo barabisengera ivyo. Woronka ingufu zo gusengera umugabo n'akazi n'amafaranga, ukabura ingufu zo gusengera iherezo ryawe. Ati pastor yamurikise iherezo risira. Agereka ndakubaze, ntabura abona babivuyemo. Ntushoboye kubakurikira bajya. Nabura abona batanguye ingo nziza uno musi zasambuze. Iryo siherezo bibagize. Nabura abona batanguye ama company uno musi basega mwibarabara. Iryo siherezo bibagize. Nabura abona batanguye bakijijwe bakorera Imana ari abana beza uno musi abasambanye n'imborerwa zo mwibarabara. Iryo siherezo bibagize. Ibuka yaguhamagaye hanyuma usengere kukirengazuba. My Jesus Christ, sindi kwivye kirengazuba mubizi. Umunsi umwe Aburahamu yareka acunga ibimazi gutya, hamwe ku kirengazuba arasinzira, hamwe ivyo bimazi biribwa n'ibisiga. Kubera iki ku kirengazuba? Niki abantu baba barambiwe, niki umuntu abarindiye igihe kinini akabura ivyo yarindiriye, munyuma kumva yorekura, akumva umenga yomanika amaboko. Ndakubwiye ngo tegwa intego bandanye mu izina rya Yesu. Yacurambirwa. Hari n'abantu kurambirwa rero kwishi, hari n'abantu barambirwa akacyumva umenga yosenga isengesho ryo kura Yesu mu ijuru, akaza gutora ishengero. No kwikunda nako uraza abanyavyaha batarizera, habwe ngo tugende kubabwira ubutumwa bwiza, habwe ngo tugende tubabwire Yesu Kristo nabo bizere, apana gusenga ngo aze urokoke nabo bapfe. Cyatangura gusenga tuzoza cyari Yesu. Timura hano ndawe ko nocika. Persevera. Persevera. Hagati yaho shwegura n'ibintu byinshi. Persevera. Umuntu yishishengero n'umuntu yaribwiye ko mu buzima bwa Kristo ari kuva mu bwiza gusa tujya mu bundi. Ubwo bwiza bavuga rero ni cyari kibazo. Neribesha nukuri. Mugabo umuntu yabyishengero ngo urumva ngo usakazo ngo 500 ngo dohori ngo uzocunga ku miliyoni ngo hamurusa ku miliyoni ngo uzocunga ku miliyoni 5 ngo hamurusa ku miliyoni 5 ngo 10. Ibyo kuva mu bwiza ni oya namukizwa murabona ava kuka 500 akabura byose, akabura ka 500 akabura nakijana akicara imyaka 5 yacu ciki ntege uhuye nibihe nk'ivyo. Kandi nibisigura ko Imana itagukunda, nibisigura yuko itagufise ko n'ivyimviro byiza. Muzongora ariko nzobavura. Egari akana kinjira kwa muganga gatera imigere mugavuga ati urayitera cyangwa ureke uravugwa. Muyitere cyangwa mureke ndabatera serumu mumaka. Ndabona bari ko ratera igere hajya. Tujane mu Filipi, Filipi gesha mbere.
kuko icyo umviriza ndashaka vraiment munyumvize ku verse. Kuko icyo mwagabiwe ku bwa Kristo atari kumwizera gusa, ariko mwagabiwe no kubabazwa kubwiwe. Iganza mugenzi ati usoma Bibiliya. Kuko icyo mwagabiwe ku bwa Kristo si ukwizera gusa, icyo mwagabiwe si amazu gusa, icyo mwagabiwe si ibintu bishashagirana gusa, ahubwo ariko mwagabiwe no kubabazwa, mwagabiwe no kubabazwa kubwiwe, mwagabiwe no kubabazwa kubwiwe. Mu yandi majambo, mu byo twagabiwe muri Kristo Yesu harimo no kubabazwa, ushobora no guca mu bintu bikubabaza. Imatrante muri ya ntambara mwambonanye, kandi iyo munyumvana n'ubu, icyo mwagabiwe si ukwizera gusa, icyo mwagabiwe si umuhezagiro gusa muri Kristo Yesu, icyo mwagabiwe harimo n'umubabaro muri Kristo Yesu n'intambara. Paulo ariko aravuga ibintu nk'ibi, avuga ngo dukubitwa hasi ariko ntiduherayo, avuga ngo tugwanywa misi yose ariko ntidushika mu mbombane, turazazanirwa ariko ntiduhagarika umutima. None uyu si Paulo avuga ati arigihe nshiganu nkazazanirwa bikasiga, arigihe nshiganu nkabura icyo mfata n'icyo ndeka. Kubera iki? Yarataro ko muri Kristo Yesu tutagabiwe ukwizera gusa, twagabiwe n'umubabaro nawo. Wewe wagomba kuva muri Kristo Yesu ngo ni kubera wabajwe, igabirimwo. Subiriza hajya hejuru dusome buhoro buhoro, ni murabe hajya kumekera dusomere rimwe. Kuko icyo twagabiwe, subiramwo, ku bwa Kristo atari ukwizera gusa, ariko twagabiwe no kubabazwa kubwiwe. Banyeshure mwaragabiwe kubabazwa kubwiwe. Mu yandi majambo, kubwiwe ushobora guheba gutrisha ukababazwa kubwiwe, ushobora guheba copinage ukababara kubwiwe, ushobora guheba ibintu byose abandi bakunda ukababara kubwiwe. Harimo no kubabara kubwiwe. Hano murankunda sawa? Namwebwe ni sawa? Hasi sawa, hasi cyane. Hari yagute? Ni sawa? Namwoshaka mukanya nta kibazo. Gusa munkunze navyo ndabifisemo inyungu. Kuko Imana ku murongo w'indwi, kuko Imana itaduhamagariye guhumana, ariko yaduhamagariye kwezwa. Nicyo gituma uvyanka ataba yansa umuntu, ariko aba yansa Imana. Uwanka kwezwa ntaba yansa umuntu, aba yansa Imana. Imana yaduhamagariye guhumana. Oh my goodness. Yesu urakoze. Abaroma 8:24. Mbere kusoma Abaroma 8:24, soma Luka 21 umurongo wa 19. Hanza niri. Abidima. Ukwihangana kwanyu niko kuzotuma mukiza ubugingo bwanyu. Agakiza si kuzotuma mukiza ubugingo bwawe. Ukwihangana kwawe, agakiza kongeye kukwihangana niko kazotuma mukiza ubugingo bwawe. Mbega hajya kwihangana bisiguriye. Kwihangana nuguheba ikintu ukunda, wumva unezerewe, wumva ushaka, mugabo uzi ko umwami atashaka. Nukumva uvuga ati kubera ko umwami wanje atagikunda, jewe iki kintu ndagihevye, ndemeye kwiyanka, ndikoreye umusaraba, iki kintu ndagihevye,
naho nagikunda ndagihebejwe nuko umwami wanje atagikunda. Aro birishivuga ngo kwihangana kwanyu niko kuzotuma mukiza ubugingo bwanyu. Sama sengesho gusa ukwihangana kwawe. Kunda maze kubona abantu bavuga muri abikoko vy'Imana maze mw'imisi maze mw'imyaka ndamaze kubona bitari biki. Umwige mumwe yaje arambwiye ati pastor yo je nagiye kuramusa mwene data mu nzu umusore kandi bakorana ibikorwa vy'Imana. Turumva ngenda kumuramutsa ntiyaba hehe ngo yari ibana ahantu bigeme muze muramutsa abahungu bibana. Oya reka ndumuvyeyi wanye kenda bafashe. Ukagenda kuramutsa umuhungu yibana ntuzoze kumbwira ngo yamfashe. Uzoba wamwishiriye. Oya umuhungu yibana uja kumuramutsa gute? Wumva utagiye kumugerageza wewe. Irigi imibiri sibiti, imibiri agwaye kandi sindayizera. Ugashogumanga ugashaka itiro ugashira ko rabero ukambara agahuzu kari kuri tayi hamukagenda ngo dododo kunzu y'umuhungu urikunda wewe. Mwenge gatonye. Oya wewe urikunda wewe vrem. Urakunda ubuzima bwawe wewe. Mbwira ngo twaragiye ngo pasa ngo twari tugiye gusenga ngo kandi twarasenze ngo turavuga mu ndimi ngo isaha yose nihi muhejeje kuvuga mu ndimi bica bigenda gute acha tanga gufunagira ngo nivyo ufunagira je banzure gupfunagira waje oya we ufunagire nama ndiko ndasemerera izo nzu z'abahungu muzirondera mwiki. Muva ngo yari mwene data ngo yaraturongoye abarongoye nagira umubiri. Urumva ngo tuca turaryamana musha muraryamana ni hanyuma bice bandanya gute ngo twagiye tuza turabandanya. Arayinge bari badacira. Shaka ukwirinda kirikare. Shaka ukwirinda kare. Nyiganza umusore n'inkuma ari impande yamubwiye ati rinda ubusore bwawe. Rinda ubuto bwawe. Rinda ubuto bwawe. Vensa rinda ubuto bwawe. Eme rinda ubuto bwawe. Bariya bigeme mbona hariya ni muri ubukumi bwanyu. Ukigira umuyanga yanga wishora bazokuyanga ndakubari. Urumva aha mvuga gutya batwenga nga nibaze ko ariko baravyumva aya majambo arasizwe. Bagize neza kubuza sha sinzokubazwa wewe sinzokubazwa nakubariye bihagije. Okay, insomera hariya muri Roma. Roma. Igice 8:24. Wamaye. Kuko twakijijwe mu buryo bwo kugira ico twiteze. Oh my goodness. Twakijijwe mu buryo bwo kugira ico twiteze. Twese tuvuga ati nakijijwe mu buryo bwo kugira ico niteze. Ndashaka mwese tuvugane. Vuga ati nakijijwe mu buryo bwo kugira ico niteze. Ariko icari citezwe iyo kibonese nikiba kicitezwa ukundi. Ico umuntu abonye yo bakicitegate ndugiriza gatonya. Yamara ko twiteze ico tutarabona. Nuko tukirorere twihangana. Abantu biteze ico batarabona mu mbwira amena. Ukaba witeze inzu erega ngahantu urimo kuko inzu ziruzuye ngaho gendo zibona. Matubye ngo umuntu yiteze ikintu atarabona. Amazu muzo yaronga n'ukuri kw'Imana ndababwije ukuri nimuje muri ibintu gusa muvyize amazu
muzoyaronka bagiye baguma bavuga ntimubwiye ngo barayaronka baguma buzura gusa baguma baboreza ubwenge yamara ko twiteze icyo tutarabona nuko tukirorere twihanganye vuga ati niteze icyo ntarabona Bibiri ivuga ngo ivyijisho ritigeze kubona ivy'amatwi atigeze kumva ibitigeze biduga mu mutima w'umuntu numwe ivy'Imana yabiteguriye abayikunda. Haleluya. Yamazu Bibiri tubwira ngo ari mu ijuru ayo niturayabona yamabarabara y'izahabu bitubwira ngo tuzotemberako icyo nicyo twiteze tutarabona bwabukwe bw'umwagazi w'intama w'Imana icyo nicyo twiteze tutarabona vyabisibo tuzokwambika ivyo nivyo twiteze tutarabona abafisi ibyo mwiteze mutarabona mu birorere mwihanganye. Hahanda tawuzova ngo ndagwaye handa tazobabara handi umubabaro wose uzoba waheze biva ngo ivyo turavyiteze ngo ivyo ni ivyizigiro bizisha umutima wacu ivyo turavyiteze naho tutarabibona kandi biva ngo twakijijwe mu buryo bwo kugira icyo twiteze. Hari icyo twiteze turarindiye inzambi zovuga umunsi umwe turarindiye gucungurwa kwacu kuzuye turarindiye umunsi wo guseruka k'umwami wacu. Icyo biri tugira ngo ni ikintu twiteze tutarabona. Manurira gatonye niko namwe muradufasha mu ntege nke zacu. Imana ishimwe ku bwamwe mu yera. Imana ishimwe ku bwamwe mu yera. Tumukomera amashi menshi. Niko adufasha mu ntege nke zacu. Nshuti yanjye ni sari karagufasha. Shobora kuba ari mu ntege nke kanaka nino sari karagufasha. Mwe muyazanyira ijambo kugira guhagurutse ariko aragufasha mu ntege nke zawe. Ushobora kuba utazi ngene ukwiye gusenga mugabo biciye muri message ariko arakwigisha ariko aragufasha mu ntege nke zawe.